Өссө биир тутуу туһунан Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэр Сиибиктэ хонуктаах оҕо уһуйаанын саҥа дьиэтин тутуута түмүктэнэн, ис үлэтэ бара турар. Маны таһынан саҥа тутуллуохтаах таас оскуола сириттэн икки кэтэх дьиэни көһөрдүлэр. Сиһилии Евгений Тойтонов матырыйаалыгар. Нам нэһилиэгин Сиибиктэ хонуктаах оҕо уһуйаанын саҥа дьиэтэ үтүө дьыала чэрчитинэн тутуллан саҕаламмыта быйыл үһүс сыла. Урукку сылларга атыы дьиэтин уларыта тутан оҕо уһуйаанынан үлэлэтэ турбут буоллахтарына, билигин саҥа көрүүлээх анал дьиэ тутуллан, ис-тас үлэтэ түмүктэнэн алтынньы ыйыгар үлэҕэ киирэрэ күүтүллэр. Быйыл примерно 8 миллион курдук суумалаах үлэ барыахтаах. Билигин үлэлии-хамсыы сылдьаллар, систиэмэтин тарда сылдьаллар, муостатыйан барта бетоннанна, онон ис үлэтэ хаалла. Оҕо уһуйаанын саҥа дьиэтин тутуутугар үс араас биригээдэ үлэлиир. Олортон биирдэстэрэ өр сылларга ОЖГХ хайысхатыгар үлэлээбит, билигин урбаанньыт Семен Иннокентьев сылааһынан хааччыйар ситими тардар биригээдэтэ. От ыйын 15-иттэн үлэлиир. Теплотрассатын онно иһин аатуун тардык. Улахан ыарахан уох материал барыта бар. Нэһилиэк дьаһалтата таас 225 миэстэлээх саҥа үөрэх кыһата тутуллуохтаах сирин иэнэ улаханынан сибээстээн, тутуу барыахтаах сириттэн икки чугас турар чааһынай дьиэни көһөрөн, Сарайын ис-тас өттүн саҥардан, гааһын уутун киллэрэн, балаҕан ыйыгар тустаах хаһаайыттарга дьиэлэрин күлүүһүн туттарыахтара. Биһи билигин благоустройствоттан бу Манчаары да буоларынан, оонньуулар буолалларынан, оннуттан ол Манчаарыта да уһуох биһи билигин благоустройство иһин элбэх өрүттээх үлэни ыыта сылдьабыт. Онон дьэ бу деревня холобур билиҥҥи дьиэлэрэ тупсаҕай буолуохтаахтар диэн оннук биһи политиканы ыытабыт. Кэлиҥҥи сылларга олохтоох нэһилиэнньэ ахсаана аҕыйыы сылдьыбыт буоллаҕына, бүгүҥҥү күҥҥэ Нам нэһилиэгэ эбии сайдан, кэҥээн, эдэр ыччат тыа сиригэр олохсуйара үксээн, тыа сирин сайыннарыы программатынан 4 сыл иһигэр 18 ыал саҥа дьиэни туттан, нэһилиэк олохтоохторун ахсаана балтараа тыһыынчаҕа тэҥнэстэ. Евгений Тойтонов, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.